Имамасул рахъалде ХӀажимурад вачӀин. Хунзахъа ХӀажимурад хӀалхьи лъачӀев бахӀарчи. Халкъияб кечӀалдаса. ХӀамзат имамас хунздерил ханзаби лъугӀизарун хадуса, пачаясул чукъбуз хунздерил ханлъи кӀиде бикьана. Хунздерил рахъалъ нухмалъи гьабизе тӀадкъана ханзабазул гӀагарав чи Хъарагишил Гьиматида, ГӀобода росдада тӀадехун ругел росабазул, ай хӀебдалазул рахъалъул бетӀерлъун ХӀажимурад тана. КӀиясдаго тӀад Аваристаналъул ханлъун Гъумекиса Асланхан тана. Гьев хведал, хундерил ханлъи Мехтулиялъул АхӀмадханасухъе щвана. Цо къоялъ АхӀмадханас ХӀажимурадида абуна: «Хунзахъ хъалаялъур ругел солдатазе щибаб цӀаракиялдасан цо-цо хӀама-цӀулал щвезе бе», – ян. ХӀажимурадил рахъалда рохьал гьечӀолъиялъ гьебгощинаб цӀул кьезе гӀадамазул рес букӀинчӀо. Гьеб тӀадкъай тӀубазе жиндир росабазул гӀадамазда кӀоларилан ХӀажимурадица абидал, АхӀмадханас гьесде гӀайиб гӀунтӀизабуна, пачаясул аскаралда данде вахъун вугилан ва Хунзахъ хъаладухъ жанив тӀамуна. АхӀмадханас пачаясулазде гӀарз бахъана, ХӀажимурад чалмаги къан хьвадулев вугилан. ИчӀго къоги туснахъалда бан, АхӀмадханас ХӀажимурад сардил заманаялъ Шураве витӀана, гьениса Сибиралде ине вукӀине. ХӀажимурадил кверал рухьараб квар кӀиго солдатас ккун букӀана. ГӀазу балеб хасалав заманги букӀун, боцӀулдерил щобде щолаго, цо солдатазда нух къосана. Гьес Шураби нух бихьизабизе ХӀажимурад цеве-цеве тӀамуна. Гьес солдатал щобккун эхеде рачана, туснахъасул кверал рухьараб кварги ккун, солдатал хаду-хадур рачӀунел рукӀана. Лъутизе данде ккараб бакӀ балагьулев вукӀана ХӀажимурад. ХъарачӀи росдаде гӀагарлъулаго, цо хъархъазул цӀураб кӀкӀалахъе щведал, хадур солдаталги цӀан, «Ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь!» ан ахӀулаго, гьев тӀаса гъоркье кӀанцӀана. ГӀодорги ккун, герегулелъул солдатаз квар биччан тана, бох къуркьарав ХӀажимурадица жиндиего нух босана. КӀкӀалахъе лъутарав ХӀажимурад ГьоцӀалъе жиндирго гӀагарав чиясухъе ана. Дагьа-макъав лъукъунги вукӀана гьев. Рухьахъе квералги рукӀана. ГьоцӀалъис чу-ярагъги кьун, ХӀажимурад гьоноде нухарегӀана. Гьениб сордоги бан, магӀардаса ЦӀелмесалде ана гьев. ХӀажимурадица имамасухъе кагъат хъвана, жив гьесухъе вачӀине хӀадур вугилан. Имам гьесул рагӀабазда божуларого вукӀана. Бугониги, Шамилица гьев хӀалбихьизелъун Кьохъ ТӀехнуцалалъул наиблъун тӀамуна. Кьахъалги гьезда хадур цогидал хьиндалазул росабиги ХӀажимурадие мутӀигӀлъана, цо-цо хунзахъа гӀадамалги гьесухъе лъутун рачӀана. Имамас наиблъун толев чиясда абулаан: «Дица мун жидеда тӀад толев вугев гӀадамазул хӀакъ сабаблъун мун ТӀадегӀанав Аллагьасукьа хӀинкъа. Дуца гьезда зулмуги гьабуге, зулмучагӀазухъе гьел ккезеги тоге. Эмен лъимада гурхӀулев гӀадин, мун гьезда гурхӀа. Дуца гьезие хӀукмуги ритӀухъаб, битӀараб къотӀе. Цояв гьудуллъиялъе гӀоло аскӀов гӀагар гьавун, цогидав рокьукълъиялъ рикӀкӀад гьавун вукӀунге. Мун херазе васлъун вукӀа, кьерилазе вацлъун вукӀа, гьитӀиназе эменлъун вукӀа. Дурго вилаяталда дур цониги тушман вукӀине бегьуларо. БатӀияб къагӀидаялъ дуца бетӀерлъи гьабулеб бугони ва халкъалдаса ритӀухълъи тӀалаб гьабулеб гьечӀони, дуда тӀоцебе Аллагьасул ццин бахъине буго, хадуб дирги халкъалъулги ццин бахъине буго, цинги духъа щибго гьабун бажаризеги гьечӀо», – ян.